and me. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, Ginong Diyos, at ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, Ginong Diyos, at ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpampon, king anak ampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alanangga. Ding misteryos sa kaya katamong pigunaman, ngini ilaring misteryos na ning lungkot. Ing mumunang misteryo na ning lungkot, ing pamanalangin ng Jesus king mula ning Getsemani. Igpami at yung kabano misamba ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipaminto ning lub mo kay tisulipan ti banwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiyam kaya kami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mo kami karing sala mi kaya ka. Antimo yung pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mo kaya pa'y saul kintukso nun ikabos mo kami kisablang maro kamen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, Ginong Diyos, at ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, Ginong Diyos, at ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, Ginong Diyos, at ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, Ginong Diyos, at ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, Ginong Diyos, at ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, Ginong Diyos, at ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, Ginong Diyos, at ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, Ginong Diyos, at ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, Ginong Diyos, at ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, Ginong Diyos, at ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpampon, king anak ampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apinan ng impyerno. Yuli mo sa ligaya banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulo. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo aligan kami. ming Jesus, ing maya papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kadwang misteryo na ning lungkot, ing pangabatbat ng Jesus. Igpami at ikabanwa, misambanyang lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ng loob mo, kaya tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldoldoy, biya mo kaya kami king aldongini, ampon ipatawad mo kaya kami ring salami kaya ka.
Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pay Saul kintukso no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamani, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamani, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamani, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamani, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamani, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamani, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamani, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamani, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamani, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamani, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpaampon, king anak ampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligay, ba't king kamumulan ngayon at kapilan man manggaman king alanganga. Amen. O Yesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apinan ng impyerno, iuli mo sa ligay banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulok. Virgen de los Remedios, Indoning Kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo aligan kami. ming Jesus, ing maya papastol. Pakaluluan mo kami. Ing katlong misteryo na ning lungkot, ing pangaputungan ng koronang suksok Jesus. Igpami at yu kabanwa mi sambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo mi paminto ning lub mo kay tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldo ibiyam kaya kami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mo kami karing sala mi kaya ko. Hanti mo yung pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pay Saul kintuksuno na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga na ningat siyan mo, Jesus. Santa Maria nginduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga na ningat siyan mo, Jesus. Santa Maria nginduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningat siyan mo, Jesus. Santa Maria nginduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningat siyan mo, Jesus. Santa Maria nginduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya ing ginong Diyos at tsukeka.
Nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamaning bunga na ningat siyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at syukya ka. Nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamaning bunga na ningat siyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at syukya ka. Nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamaning bunga na ningat siyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at syukya ka. Nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamaning bunga na ningat siyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at syukya ka. Nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamaning bunga na ningat siyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at syukya ka. Nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamaning bunga na ningat siyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpampon, king anak ampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan ngenit kapilan man manggaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apinan ng impyerno. Yuli mo sa ligaya banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mga ilangan king kekang pakalulok. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, ing maya papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kapat a misteryo na ning lungkot, ing pamamusan ng krus Jesus papunta king Kalbaryo. Igpami ati ka banwa misambanyeng lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuaning lub mo kaya tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldoldoy, biya mo kaya kami king aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaul kin tukso no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babayat, nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babayat, nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babayat, nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babayat, nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babayat, nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babayat, nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babayat, nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babayat, nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babayat, nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka.
Nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Ligaya, Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpampon, king anak, ampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alanganga. Amen. O Yesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apinan ng impyerno, yuli mo sa ligaya banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalolo. Virgen de los Remedios, Indoning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin San mo kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing maya papastol. Pakaluluwan mo kami. Ing kalimang misteryo na ning lungkot, ing pangapako ng Jesus king krus at ing pangamatena. Igpami at yung kabanwa misamba ning lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ning loob mo kay tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi kingaldo aldo ibiyam kaya kami kingaldo ngeni. Ampuni patawad mo kami karing sala mi kaya ka. Ante mo yung pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa isaul kintukso no na ikabus mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpampon, king anak ampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan ngenit, kapilan man manggaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apinan ng impyerno. Yuli mo sa ligaya banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indoning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo Aligan ming kami. Jesus, ing maya papastol. Pakaluluwan mo kami. Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang bayo ka mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mipno ka king grasya ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan.
ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang kasalukuyan mong manganak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mipno kaking grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa namaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang kaibat mo ng menganak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mipno kaking grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa namaning bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Reyna, indong mapamakalulu, biyampon yumong mga panaligan mi. Bapo Reyna, ikangawsan mi king pepalakwan na anak ng Eva. Ikang pangis naman ming malalam, daralong king mga tatangis keniking karinaneng luwa. Ngam na wariyo patulunan mi, balikdan mo kami karing matamong mahamakalulu. Amponong mapupus ning pangalako mi kete solip, ipakit meke kami Yesus sa bunga ning masampatayat tiyan mo. O malugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen na mayumo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Bami nga pang ituliran na bang nanimpenga ko ng Jesucristo ang ginumi. Manalangin tamo, Diyos ming malugod ang patking bugtong mong anak king biyan at kamatayan at pangasubli ng mebye. Pepakit na kaya kami nga blas ning biya alananga. Daptan mo sa puging paulinan ning kasanto-santo sa rosaryo na ning Birhen Maria. Apakirasan min daptan ning kalamnanda at lain mi nga kamtanim pangakura. King uli na namang Jesucristo ang ginumi. Amen. King lagyo ning igpampo ning anak ampo ning Espiritu Santo. Amen. Maya pagat panapon po. Maya pagat panapon po karing sabla. Idawon tayo po yung kaya katamong banalamisa para king kapasalamatan aning balayanan ning Maya Papastol at antimurin para king kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Jessica Carieltan, Josephine Patdu Villarino, Cambeda Puring Karelang Pamilya. Antimurin para king special intention dari Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Doktora Melissa Lopez, Cambeda po, Ringkarelang Pamilya. Para mo rin king kapasalamatan king birthday dari Rian Carlo Laksamana, Rina Villanueva, Rudy Bennett Villarino, king kayong 4th birthday.
Para king quick recovery dari Raijin Elijah Huala, Graciel Joy Galura, Mr. Julio and Miss Christine Masalunga. Iulino sana king kayarian ng maligaya ding kapatad tamong mayango na biye, lalong-lalo na para king first death anniversary ng Gloria, antimurin para king first death anniversary ng Francisco, para king 9 days ng Rosalia, para king 40 days dari Paquito at Matilde, para king Caladwada de Leonor, Noli, Edwin, Gloria, Marcelo, Rosario, Maricris, Florentino, Angelo, Benjamin, Maria, Agida, Cornelio, Cesar, Julieta, Javier, Jose, Elena, Abelardo, Carlito, at ding sablang kaladwang ala ng makaga nakakarela. Yabe tala naman po king kaya katamong panalangin ing kaladwa na ning kaparokya tamong i Ernesto Tuason, akasalukuyang makaburol king Block 102 Lot 7, Barangay Kabetikan, Bulaon Resettlement. At syuta na po ngini king Biyernes na ni kadwang pulot apat a Domingo na ning karaniwan a panahon. Antifona, agyang karing libis a mapanganib karin ko dumalan, kunumano balang, uling ikaying kakong katambayan, o Diyos a Ginuko, talakta po. Kapatad, mititipon tamong ini, kilagyo ning ipampon nga nak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ing grasya at pakalulo ning Ginoo, mantabay ang parati kay kayungan. At kaya kaan timurin, Kapatad, paulining mikasala tamo king Dios at karing parang tao. Sisyan talang ini, ring kikatang kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi, karing banal a misteryo. Ikang mituburan, ban pakayapan mo, ring palpikasalang sisisi, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ikang dinatang, bamo ngausan sumisi, ding makasalanan, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ikang mamilatan, king wananing ibpa, banaking patawaran, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Dios sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, midalata sana king biye alananga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, lelangan mo kami king sarili mong larawan, at ing anak mo tinggap na ing kamatayan, para king kaya kaming kaligtasan. Sopan mo kaming magbante king panalangin, karing sablang oras, mitimawa kesana king kasalanan, potang lakwan mine iting yato, at magtamasa king kekang kapayapan, manggaman kapilan itiaduan mi, king kapamilataning ginuming Jesucristo ang anak mo, amabibi at magari kambe mo, at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo karing tao Korinto. Ing kaya kaming panaral, ya Kristo asinubling mebye. Makananurang sabi ring mapilan kaya kayo, king ding mete ela subling mie. Nung iti katutuan, mga baldugan, king Kristo eya sinubling mebye. At nung Kristo eya sinubling mebye, alang kwenta ing kaya kaming ipanaral at alang kwenta ing kaya kayong paniwalan. Maygit kaniti, mayakit ing maglaram kami tungkol king Diyos. Uling sinabi mi, king pepasublianing mebye i Kristo. Dapot, ene pala pepasublin mebye. Nung katutuan, king dingmete, ela mi pasublian mie. Uling nung dingmete, ela subling mie, i Kristo man, eya sinubling mebye. At nung i Kristo eya sinubling mebye, ingke kong kasalpantayanan, alang kabaldugan, at atiko pa king pamikasalo. Mga baldugan mo naman king ding meniwala kang Kristo, at mga mateno, ela pa miligtas.
Nung ingke katamong kapanayan kang Kristo, para king biyemong iti, ita mo ring taong makalunos dili, keti king yato. Dapot king katutuan, i Kristo sinubliyang mebye, at iya ing katunayan, king dingmete, sublila namang miye. Ing amano ning Ginu, Salamat king Diyos. dalit apakibat. Ginu, potang ing lupa mo kakuyang tangalan, kumat mo ko king tula. Ginu, potang ing lupa mo kakuyang tangalan, kumat mo ko king tula. O Ginu, pakiramdaman mo ko, katuliran ing aduan ko. Kakong dalangin mirasa king kaya kang panandam, uling tao kong mapaglinlang. Ginu, potang ing lupa mo kakuyang tangalan, kumat mo ko king tula. Kaya ka mamawis ko o Diyos ko, uling pekibatan mo ko. Kaya kasanang tingiran kakong panyambitnan. Ipakit mo ingalang kupas mong pakamal, o talapagligtas ding kaya ka magsantong. Ginu, potang ing lupa mo kakuyang tangalan, kumat mo ko king tula. Ingatan mo ko ang timong pekamal kaya ka, lalam mong pakpak. Ingat mo makanyan sana. Lupa mo kakuyang tangalan, uling darapat kong katuliran, at kagising ko ng abak, tula kumat mo ko, uling tiyuko, arapan mo. Ginu, potang ing lupa mo kakuyang tangalan, kumat mo ko king tula. Parangalan tayo po ing mayap abalita. Aleluya, aleluya. Magsalita ka o Ginu, makiramdam ya ingalipan mo, at ilukya ka ring amano ning biye, alanangga. Aleluya. Inginu mantabeya ke kayo, At kaya ka antimurin, pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Lucas. ligaya kaya ka o Ginu. Mintaya Iesus karing balen at karing baryo, penaral na ing mayap abalita, tungkol king pamagari ning Dios. Tinukilakeya ring 12 alagad, at ding mapilan ababaying likwanda ding espiritong marok, at mewulo king sakit amyayaliwa. I Maria, ameyawos Magdalena, anong kenuno pepalwalan ding 7 demonyo. I Juana, ay asawa ng Kuza, ang miyembro ng gabinete ng Herodes. I Susana, at dingaliwa pang babayi. Deti, gagamitan dayong sarili rang pibandyan, king pamanyawok da kang Jesus, at karing alagad na. Kapata ding mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian kaya ka o Kristo. Tinukilakeya ring 12 alagad at mapilan ababay. Maya pagat panapon po kay kayungan. Maya pagat panapon mo naman po among. Uli na po ning makabang panahon ning lockdown, kalupa ko, siguro amimiss na naman ning magpasyal, po makanyan. Agyang karen mong mall, o kaya kareng park, o kareng restaurant, siguradong amimista na yung magpasyal. O may kadating pamikatagon, mag-abroad tamo, may nga cancel uli na niting COVID pandemic. I am a travel person, kalupa da po deng dakalke kayo, mapagpasyal ko naman. At karen pong mapilan karen kanakong pamagpasyal, aranasan ko na naman ng magpasyal. Siyempre, kaya bedaring pamilya at kakaluguran, antimurin ing magpasyal akong dili, traveling alone. Inya pong banwang 2001, medyo malambat-lambat na, eko po kalingwan, ing mabilog ming familia, den ka na akong pengari, kapatad, at den kay kaming pinsan, migabroad kay po pa ban magbakasyon. Masayayang bakasyon, makabaldugan yang bakasyon. Kami pong mabilog cruise clan, ditak na kami mong may kompleto kitang bakasyon na ita. Masaya,
makabaldugan. Anyayin niya pong banwang 2006, 5 years after, inya pong lumwal ko seminaryo at mag-regency, sibok nan keng gawan pasibayo, puntalan at bisitan pasibayo, itang pintalan mi at binisita inyang 2001. Maninton kong tula, maninton kong kabaldugan kanita, king kana kong biye at pangaseminarista. Pero inyang bandong 2006, aliwayang konteksto. Eko kaya bedeng pamilya ko at pinsan, akon dili, ing lakbe, migbiyayi. Anyasat kaybat na nitang 2006 trip ay ta, atin kong a-realize, meto nga importanteng bagay, king biyeta mo, lalo na nung lalawen tayong biye, antimoing pamaglakbe. Nano ita? A-realize ko, the meaning of travel is not in the destination, but the meaning of life's travel is in the journey itself. Ang kahulugan daw ng biyahe ay wala naman sa patutunguhan. Ito ay nasa mismong paglalakbay. Waneng kay masanting at exciting ing panayan mong miras ka o puntalan mo o excited kang dasan me ing puntalan mo. Pero neng kay eta mo ari-realize ing mas masaya pala yapining pamagbiyahe. Lalo na retangaw santang along the way experiences, kaya bera ding kaluguran tamo king bieta mo. Sabi na king philosophy, man is a being towards others. Ing tao kanu, social person yan. Anya nga nanitang meto nga kanta, no man is an island. Pota pong magbiyahe ko, akon dili, pane kung asasabi king sarili ko, sayang, sana tsukening makom po'y tatang ko. Banta akit da, nung naning masanting ko nga kakit. Sana tsulakin rin kapatad ko, ding kaluguran ko. Ban kanita, adanasan da naman, nung naning araranasan ko. Palagi ko Jesus, uling galaya naman, he is a travel person. Anyasat balo na naman, ing realidad ay ni king bieta mo. Anya karetang dakal ay Ebanghelyo, kalupaking Ebanghelyo tamong eni, akit tamo maglakbe Jesus, kumbiranong pane, kukumbiranong panereng alagad na, kaluguran, disipulo. At ngeni, kaya beno pareng benefactors na, detang babaying meging kaluguran na, detang babaying apakayap na, kareng sakit at demonyong menalipan karela. Nga naning Ebanghelyo, mintaya kano Jesus kareng balen at baryo, penaral ning maya pabalita, tinukilakeya, ring 12 at mapilan ababay. I Maria Magdalena, i Juana, i Susana, at ding aliwa pang kalugura ng babay. Palagi ko, Jesus mo naman, balo na inganti kaniting prinsipyo. Anyasat, pitukito-kino rin kalugurana, nuya pa man munta. Ban kanita, ila mismo, dening kalugura ng Jesus, aranasan da naman, nung nano ing daranasan ng Jesus. Atamasan da naman, nung nano ing tatamasan ng Jesus. Nung Jesus, mamangan niyang manyaman, mamangan la namang manyaman, ding kayang kakaluguran. At nung Jesus magkakasakit ya, magkakasakit la naman, dening kayang kaluguran. Buri na ning Diyos, buri ng Jesus, paneda katangabe. Anya sa tagyang kitang metong Ebanghelyo nga na, I am preparing a way for you. Banong no karing ko nga na, nung no karing ko king banwa, karing kayo naman miras balang aldo. At palagi ko Jesus, tutupin ing kayang parasan ing banwa, naman ing yato, anyapin migasendia, menik yaking banwa. Pero sigurado ko naman, uling ing ginutang Heso Kristo, may kitalamitam ya, karing dakalatao, palagi ko migin joy ya naman, Jesus, king pamagdatuna, ketiking yato. I imagine ke, ingapong ginu, kalupatamo mo naman,
Siguro, potangat sula mo maglakbe. May liya naman kareng palipaling kwento, kareng kayang disipulo. O kaya potangatin lang alabasan, masanting nga lugar. Siguro, magpa-picture la namang grupi, di Jesus at di nga lagad na. Potang merano pya, Jesus at di nga lagad na. Siguro, magtusok-tusok la naman, king kwek-kwek, bananakyo, o kaya naman, buko Diyos. Kalupa da rening karanasan da rin alagad na, Jesus migin joy, ya naman. Anya kaluguran kong kapatad, kalupa nung makananong Jesus pe kamala na, ing pamaglakbe ke tiyato, miging masaya, ing pamaglakbe ng Jesus ke tiyato, uli da rin kaya-kayabe na, makanyan tamo muna man sana. Wa, neng kay masakit, ing pamaglakbe king biye. Pero sana aliwa mo itang parasan, ing kakatang panepigagap. Aliwa mo ing burita mo nga ning mirasta mo king banwa. Nune, ing present, ing kasalukuyan, dinantamo mo namang panahon at importansya. Wa, bisa tamo ang miras, king kakatang final destination, and that is heaven. Pero sana etala kakalingwan mo naman, ding kakatang along the way experiences, kaya bedareng aliwang tao. Sana aldoldo ning biyeta mo maging makabaldugan, maging masayayang aldo, ding pamaglakbe, ketiking yatong IT. Bilang pamupos aga nakakepo ing meto nga African proverb, sabi na, if you want to go fast, walk alone. Nung bisa ka kanong miras king kang pupuntalan, nung bisa kang miras mabilis king kang pupuntalan, maglakad kang ikandili. But if you want to go far, walk together. Nung bisa kang miras, king malaw ta parasan, at king masayang parasan, makipaglakbe ka kayo, karengaliwang tao. Walk together. My dear brothers and sisters, I pray that every day we may always walk together and go far with our families and friends as our companion. And let God be our guide. Amen. Kakaluguran, manalangin tamo, king sinubling mebye Kristo, ban miragdaging kasalpantayanan takeya, at ban mipagkaluban tang sika na nalub patutukeya, ngatang manalangin, Ginong Jesus, paboren mong sopan dakang mikalat, king mayap abalita. Ginong Jesus, paboren mong saupan dakang mikalat, king mayap abalita. Para karing sablang Kristiyano, gamitan desana ing sakramento ning pamagkumpisal, banketa makipagkasundula king Diyos at karing aliwa, ipanalangin ta king Ginoo. Ginong Jesus, paboren mong saupan dakang mikalat, king mayap abalita. Para karing sablang obispo at pari, kambening makaapostola kaya panlub, parati lasanang makasadyang sumuyo karing manintun, pamikasundo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginong Jesus, paboren mong saupan dakang mikalat, king mayap abalita. Para karing hanggang atsuking pamangailangan, atuklasan desay Kristo king Espiritu ning lugod, pamikakapatad, karing magmalasakit karelo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginong Jesus, paboren mong saupan dakang mikalat, king mayap abalita. Para kaya katangang makatipon keti, atuklasan ta sana ing tulaning pamipatuto kang Kristo, kapamilataning pamanyapat mayap karing aliwa, ipanalangin ta king Ginoo. Ginong Jesus, paboren mong saupan dakang mikalat, king mayap abalita. Tanggapan na sanang Diyos ing kaya katang kapasalamatan, at yulino sana king kayaryan ng maligay kapatad tang meyang unabye, ipanalangin ta king Ginoo. Ginong Jesus, paboren mong saupan dakang mikalat, king mayap abalita. Ngeni adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. Ginong Jesus, lipat ning kekeng kainan,
Pagkalob mo ing apayas lagmi ing lugod mo king yato kapamilataning pami kawangis mi keka. Manano na sanang ing kabilugan ming pamisip mirapya king pamaglugod keka. At karingaliwan timonong makanano mo king liguran ikang mabibi at magari manggaman king alananga. Amen. Mipuri ka ginong Diyos, king meto nga sikluban, ulining ke kang kayapan, tinggap miya iting tinape. Ay ba't king gabun para ke kami magawang tinape, ning biye? Mipuriying Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos, king meto nga sikluban, ulining ke kang kayapan, tinggap miya itingalak, ay ba't king ubas, para ke kami magawang inuman ning kaladwa? Mipuriying Diyos, kapilanman. Lord, we ask you to receive us with the sacrifice of our Lord. Manalangin kayo kapatad, baning kaya katamong daon, matanggapi arapan ng Diyos, alobos, mayupaya. Tanggapan na saning ginuiting daon karing gamat mo, king ikapurit ikaligayan ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, king kamatayan ning kaya kanganak, linupig mo yung kamatayan pepasari ning kasalanan, king upaya ning sakramento, panatilian mo king mapaminto king kaburian mo, ang gaking kamatayan. Lakwan miya sanay ting yato, king mitmong tiwala, at kapayapan, at miras na keman sana, makirake king kalam ning kayang pamanyubling miye, kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu mantabe yake kayo, At kaya kan timurin, yat nayo ring pusoyo, makayat nano king ginu, pasalamatan tayong ginu, adios tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, pasalamatan da kamparati, numan karino ipa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, king dali sa lugod pagmasusyan mi, ing kayang kamatayan, king mabiye kasalpantayanan, papasyag ming kayang pamanyubling miye, king gana pakapanaligan, panayan mi ing panyatang ng mitmong gayan, ulinita kambering sablang koro ring anghel karing banwa, daralit mi ing kekang ligaya. Banal, banal, banaliing ginu, Diyos sa mayupaya, mipnuing banwating yato king kekang ligaya, Hosana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o iba, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin king ambuning kek ng Espiritu, ban para ke kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayami dahon kusang lob, king pamaylasan at kamatayan, kinuaning tinape, salamat yakeka, pirasonet binyene karing kayang disipulos at ngana, konanyeti, ikongan, at kananye, iting kanakong katawan mi dahon niya, para ke kayo. Makanyan mo naman kaibat ning apunan, kinuaning kalis pasibayo yang pesalamat keka, binyaning kalis ka rin kayang disipulos at ngana, konanyeti, ikongan pinumko kaniti, iting kalis ning kanakundaya, ing daya ning bayo at alananggang tipan, amibubu para ke kayo't para ka ring sablang tao, ban keta mi patawaran la ring kasalanan, daptan nyo iti ang timong pamigaganaka kanako. Ing misteryo ning kikatamong kasalpantayanan. I Kristo meteo, I Kristo sinubliyang mebye, I Kristo datanyang pasibayo, king kawakasaning panahon. Inyangeni gaganakan mi o ipa, ing kamatayan, ing pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon mi ake kay ting tinape ning biye, ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka. Pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, bahan sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo,
kami ngan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong, ning banal ay Espiritu. Ganakan me o ipa, ing banal mong balayan, makalaganap yaking metong ayato. Ban mi ganap yaking lugod, kambe ng Francesco, ing kay kaming Papa, kang Pasiano at Florentino, ding kay kaming Obispo, kang among mahing kay kaming pura paroko at ding sablang pari, reliyos at magpari. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepaynawa na, maninayang subling miye, at ding sablang mayang unabiye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabe ng Maria, ing Birhen indo ning Dios, kayabe ng Jose ing kayang esposo, kayan tabe da ring apostol at ding sablang banal, at tinupad king malmong kaburian, king kekabaning panahon, puriyon dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekanganak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at keya, ibang mayupayang tuto, kagom ning banal Espiritu, pupuriyon dakat parangalan, manggaman, king alananga. Amen. Antimong anak ning Dios, mahusta mo king ibang at syubanwa. Igpami ayat subanwa, misamba niyang lagyo mo, datan kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lugmo kay tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kay pay Saul king tukso, nunay kabus mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawod mi, ban king kasopa ning kekang pakalulo, parati king mikabyos king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Ulig kaya kayong kayarian at ing kayo payan at ing ligaya manggaman king alanganga. O Ginoong Yesu Kristo, as sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kay kayo, kapayapan ko babiye ko kay kayo, emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ning kay kambalayan, pamayapan mo yung pong bilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiat magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, mantabay ang parati kay kayungan. At kaya kan timurin. Pakit tamong ini, nigakametong tamo, king lugod at kapayapan. Kapayapan po kay kayungan. Peace be with you. Kordero ning Dios, amilalako King kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Kaluguran kong kapatad, nyo, Jesus, ing Kordero ning Dios, yang milalakoking kasalanan ning yato, mapalad tang mayawos king apuna ning Kordero. Gino, ako matampang tanggap kaya ka, dapat igkas miya nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen. Dapat ning espiritual na pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko kingatyo king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da kang maygit king sablang bage, at pagnasan ko hintanggapan da ka. Dapat pauliningening penandit era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulan da ka, bala mo mong waring atyo ka rin, at pakisan metong king lubusan ning sarili ko keka, emo sana'y paintulot kapilan man ing mikawani ko kaya ka. Amen. Oratio Imperata. O Diyos sa igpami,
Lalapit kami kaya kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya kayong kambila na tingatan mo kami laban king COVID-19, apepasagit na at may kamatian na karing dakalataw. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mi tutukan maninton panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambila na tingatan mo laring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyo karing masakit kambening belwan at masabal. Ipanalangin mi laratang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laratang lilingap karela, pagkalaman mo lang alang hanggang kapaynawan detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo kaniting masakit na panahon, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasawop kami karatang atsuking pamangailangan. Ipaniga pumikya ka, ing patuknangan mo na ing pangakalat niting virus at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Hesukristo ng anak mo, ang mabibiyempon magari kambe mo, king kametunganing banalay Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, mo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kakulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. panalangin king induning kapaldanan. O indong Maria, panekang saslag king daralanan mi, antimong metong awaganing kaligtasan ampong kapanayan. Ipanibala mi lareng sarili mi kaya o kabulasan ding masakit, aking krus may kirake king kasakita ng Jesus, papanatilyan mong matataging kasalpantayanan mi. Ika, Virgen de los Remedios, balo mo yung pamangailangan mi, at apipiho mi, ingibiye mo iti. Ban kanita, antimo ka rin king kananing Galilea, makapagbalik kami king tula at magfiesta kay batniting kapagsubukan. Saupan mo kami o induning tula, ing manusig king kamuryaning igpa, at gawan mi nga manwa ng Jesus kaya kami, aminako king sarili na king kasalanan mi, at memusan ka ring lungkot mi. Ban adala na kami, king kapamilataning krus, king tulaning pangasubling mi. Amen. Amen. Antipona para king pamakinabang, ala ninuman kaya katamo ing mabibiye para muking sarili na, ala mo namang mamamate para king sarili namo, inya mabiyetaman o mete, king ginutapa mo rin. Manalangin tamo. Oy paming malugod, king pamananggap mi kareting banal a misteryo, amang akong alang kapupusa na biye, manalangin kami para king malugod mong saup, king oras ning kamatayan mi. Pagkalub mo ing tagumpe arapan ding kekeng kasalang, at idala mo kay sana king alanganggang kapayapan, king ligaya, ning kekang kayarian. Itiaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabe yake kayo. At kekan timurin, Bendisyonan na kayo ng Diyos, mayupayang totoo ing iba, ing anak, at ing banal ay Espiritu. Amen. Ing kikatang misa, mayarine, umetamo, king lugod at pakalulo ng Diyos. Salamat King Diyos.